Hai guys, welcome to my YouTube channel. Hari ini aku mau buat squishy dress. Jadi cuma 5, nanti besok aku lanjutin lagi 5 lagi. Aku bikin squishy dress pakai squishy homemade. Jadi yang pertama gigit squishy, jadi aku gigit yang ini medium panda. Ini ada defect. Ini aku belum bikin squishy dress, dia slow banget. Slow ya, aku gigit satu aja. Baik, ini dia slow ya. Ini aku beli, nah terus aku gambar. Terus yang kedua, lempar squishy ke seseorang. Ya elah, yang gede aja. Aku pakai Hello Kitty ya. Ayo kita ke sana. Ini aku lempar. Jadi yang kedua sukses. Yang ketiga, random squishy pakai air keran ya. Yang kedua aku makan yang squishy homemade ya, sama squishy kami. Squishy aku beli squishy kami apa ya? Yang ini aja deh, medium donut. Dia nggak slow. Jadi aku sedang menyiapkan airnya di dalam sini. Kalau nggak kelihatan nggak apa. Nih, tuh ya tuh, kerendam. Ini bawahnya ya kerendam. Nih kalau nggak percaya, ini nggak kelihatan. Aku nggak bisa ngeliatnya. Dah, kita lanjutin aja dulu ya. Nah, kita tungguin aja dulu sampai ini video yang ke-5. Ini nggak ada gunting squishy ya. Yang ke-4, injak squishy memakan. Jangan deh. Nih, dia slow, hampir ke slow racing ya. Jadi kita langsung ke nih, ini ada di bawah lantai. Tua gapat mana jupana. Kalau nggak kelihatan nggak apa-apa ya, dia slow. Jadi sekarang yang ke-5 sampai 5 doang. Yang ke-5 tarik squishy aku memakai medium panda band. Mana ini pin yang jelek ya? Yang jelek yang ini. Yang ini nih, ini olafnya. Enggak, aku lihat di packagingnya. Oh, ini olafnya. Nih, tuh 2, 3, bismillahirrahmanirrahim. Keras banget. Wih, bisa tuh. Ini dia. Slow udah, nggak slow rising banget sih, agak slow rising. Enak. Jadi tuh kayak ada kayak putih-putih gitu. Enak ya, slow banget. Aku taruh lagi di packaging. Aku sampai 6 menit. Nih, terus kita ambil yang ketiga tadi, donut squishy pakai yang donut. Enggak, sebentar lagi. Nah, aku ambil. Ini seperti ini sudah krim. Yang homemade aku ini dia tuh apa tuh namanya, dia tuh kalau dikasih tuh dia kayak slow lagi.
slow racing sih. Aku taruh lagi di packagingnya ya. Tunggu. Jadi yang donat ini nggak di packagingnya, hilang ya. Di eksekusinya. Terus yang pertama tadi aku pakai kan untuk gigit squishy kan aku pakai panda, medium panda. Dan ini Hamet aku, tapi ini dari medium hamburger aku beli, dan itu aku kupas-kupas. Terus yang kedua, lempar squishy ke seseorang itu ini. Beran masih ada nggak sih? Hah? Masih. Yang ketiga aku makin donat. Yang keempat, injak squishy aku pakai ini. Yang kelima aku pakai medium panda ban untuk menariknya. Jadi jangan lupa di like and comment and subscribe dan share ke teman kalian. Dan ini videonya pakai Hamet sama Billy ya, yang beli. Sebenarnya aku mau bikin 6 sama cara-cara tipis, jadi nggak jadi karena pulpen aku bilang jadi nggak ada pulpennya. Jadi jangan lupa untuk di like and comment and subscribe kalau nggak kelihatan, dan share ke teman kalian. Ini video yang part 1, yang part 2-nya ada ya, kapan-kapan aku bikin. Terus ini udah 2017 tanggal 2 Januari ya. Dadah. Jadi udah 7 menit. Dadah. Sini video. Dadah. Thanks ya yang udah nonton dan subscribe juga, dan komen juga ya, dan juga share ke teman kalian juga ya. Dadah. Sini video. Dadah. Thank you.